Ibihe vyiza kuri wowe ukoze subscribe kuri Nuja Entertainment. Ibihe vyiza kuri wowe ukurikirana ibiganiro bicano cyane cyane turashoboye igano cy'umuziki n'abanyamuziki muri rusangi. Neza na neza mwamaze kunyumva kuri micro abari George More for the MC Voice of the Money, Mike Masterpiece Keeper, Motivational Champion, Ntatoje Animal Odesert. Ayereka neza na neza Imana yivange mu vyanyu. Umuntu wese yemeye kuja neza na neza mu muryango wa Nuja Entertainment, umuryango wagutse kabisa. Utarakora subscribe yikore kugira ngo tuze turaja mu biganiro by'umuziki n'abanyamuziki, tuko turasesangura turaba ndetse ibiriko biravugwa mu muziki wahani wacu n'inyuma y'igihugu kugira ngo neza na neza tuvize kure. Ino musi mwabonye bari kuri screen ni B ni Diamond Platnumz hamwe ni Akiri tugira turaba indirimbo Happy ya Diamond Platnumz aherutse kubasohora igira ikwize neza na neza imisi ibiri ku rubuga rwa YouTube. Turaba n'indirimbo Tel Aviv igiye gusohoka ya B, mbega twitega kiki, mbega nibiki bigirimo canke se nibiki bizoyiranga muri rusange. Duce turaba n'indirimbo iri kiravugwa hagati ya Mario hamwe na Akiri. Ese bimeze gute imyiteguro yo kugira ngo iyo ndirimbo ije habona dusubi tuyumve imeze gute? So asseyez-vous confortablement et c'est parti. Ladies and gentlemen, nkuko namejeje kubivuga ni Happy indirimbo ya Diamond Platnumz, umwe mu baririmbyi beza East Africa ifise, umwe mu baririmbyi by'itegererezo, umwe mu baririmbyi SP abandi baririmbyi, umwe mu baririmbyi yafashije abaririmbyi, umwe mu baririmbyi bafite amarebo, umwe mu baririmbyi beza bafite amafaranga, umwe mu baririmbyi neza na neza bafasha benshi bigiye bitandukanye, umwe mu baririmbyi batanga ubuzi ku bajene canke ku bandi ku yindi miryango itandukanye, umwe mu baririmbyi hari abandi babayeho kubera indirimbo Happy yateye neza neza polemique zigiye zitandukanye neza neza ku bantu basanzwe bamukurikirana ku rubuga rwa Instagram, kuko neza na neza bagarutse ko hariho ifoto neza na neza y'ubundi muririmbyi yagize copy kugira ngo neza na neza ibintu bigire visibility, abantu reba batangura kumujudginga neza na neza, ariko twagira dusanga umuco no Diamond Platnumz neza na neza ubona ko ari umu entertainer arenze bro, umwe mu entertainer arenze. Ino munsi ashaka gukora ikintu kigira visibility. Ino ndirimbo yaciye kwiza 1 million mu munsi umwe gusa 1 million views mu munsi umwe gusa. Yeda umenga n'umunsi ni wari bwakwire. Ibi bintu byaracicikanye bamaze kubona aneza na neza yifananishije n'uwundi muririmbyi aneza na neza, biza kuvugwa ko neza na neza yari copy, kandi ibi bintu kubikora ni ide nziza kubera ko vyatumye indirimbo yugira visibility. Mu gihe ufise neza neza mu twe hawe heza, uzi gupanga ibikorwa vyawe neza, mu gihe uzi gucreate ikintu kiza gutuma ibintu vyawe biza kuraba. Ino munsi Diamond Platnumz ukona ari umuririmbyi w'icitegererezo, mu gihe ino munsi neza na neza tuko turumva Diamond Platnumz izina rikomeye nuko habaye neza na neza uwo bahigana Harmonize Conboy Harmonize, nuko nyene yabayeho ni kugira ngo bahigana. Mu gihe rero utari kurakora uhiganwa n'undi muntu uguma ubona umengana ivya bindi Conboy bakoze bahiganwa, mu gihe inyuma yuko Conboy yaravuye muri Wasafi neza na neza batariko baranumvikana neza na neza bivanye n'amasezerano bari barasinye. Nungure Diamond Platnumz indirimbo yiwe ifise visibility renze gushika uno munsi, bivanye nuko neza na neza bivuye ndemeza neza ijana kwijana ko byinshi vyavuye kuri iyo foto, kubera ko benshi bayivuze ko amajambo menshi ni na Diamond Platnumz uza kuraba hariho indirimbo nyinshi yagiye akora nka JJ n'izindi nyinshi zagiye zikundwa, ubona ko yaterura beat kujya nyene canke melody kujya nyene agacishira mu ndirimbo yiwe, kandi ugasanga yakoze uwundi muririmbyi. Ni ibintu rero atari bibi, ikizira gukubita copyright kugira, ahubwo ikintu ciza ni gukora umuziki do qualité plutôt do qualité kugira ngo neza na neza bikune. Ino musi ko turibaza ku bantu bakurekure, ntushobora kukufata, ntushobora guconvince. Ino musi ibintu abaririmbyi bo ngaho ibintu baguma bakora vya bindi byo ngaho biherera, ariko ibaze kure bro man, nimwumvire kure kugira ngo ibintu bimene neza cyane. So ni Diamond Platnumz indirimbo Happy hanze, bona ko ari indirimbo nziza cyane. Tel Aviv ya B yavugishije abantu benshi bivanye neza na mu Vixen yazanye, biza kuba bitera ama polemique yagiye atandukanye mu ba Vixen bagiye batandukanye hano mu gihugu cy'u Burundi. Biravuga ko neza na neza
aba vixen bamwe bavuze ati iyi ngingo sabe tuyiciye amazi. Ariko ladies and gentlemen, iki kintu yakoze ni ikintu ciza cyane kubera ko mu gihe uri kuruyumvira nivyo vy'ibitwa amacuvuga ipase kure kuko ino musi ngaha namba ari ivyo mwatanze mwarabicanze. Ino musi rero ntibigikenewe ko umuririmbyi nka Sabiyo bakiri karakorera mu bintu vyo ngaha gusa. Wacu usanga ari karaferinga bro, hari ibintu bimwe bimwe yo bari karabura, hari ibintu bimwe bimwe yo bari karatakaza. Urumva? Hari ibintu bimwe bimwe yo bari karatakaza muri career kandi azo kwicuza bro. Urumva? Rero ino musi kuba yarazanye mu vixen biravuga neza ko ari umunyarwandakazi, biraza gutuma ino musabe asubira kuzana neza asubira kugira fan base renze mu gihugu cy'u Rwanda, bivanye nuko ujya yakoresheje nawe afise uko azopushinga kugira ngo babone igikorwa yakoze, abagenzi be kugira ngo babibone igihugu canke ucu usanga ari umuntu akorera ku mbuga ngurukana bumenyi. Ibintu vyo bigaca bigenda bro, bigatuma neza izina rya Sabiyo bisubira kuba mu banyarwanda ndani kwa nani. Ibintu bro biratuma neza ufata uburere bugiye butandukanye kandi bitakugoye, wizanira mu vixen gusa hamugaca umukoresha bikagenda neza, indirimbo yawe ikagira neza success. Nivyo vy'ibitwa amatuvuga ati abaririmbyi mu aba creator bro, abantu baba creator mushobora gukreate ikindi kintu. Ino musi tuguma tumona ama choreography maririmbo baririmba amasene vya bindi nyene hindura ama location. Dufise igihugu ciza gifise ama location meza, dufise igihugu ciza gifise amasite meza, dufise inkara zirimwe ibikini cyama ahantu ho gukorera heza, dufise ibibanza vyiratiro vyiza. Ino musi rero uri kurakora vya bindi nyene bani hari abantu twabihaza, hari abantu babiravye babihaza. Ino musi dukeneye ibintu vyiza biri ku mwanya, biri moderne. Nico gituma umubona aba baririmbyi bo aba Diamond Platnumz baguma biyubura. Ino musi uko mubonye look iba yahindutse, ari kintu je sinzi ahangaha ibintu kuno aho bifira. Muravuga ati muziki w'Uburundi nta mafaranga urimwo, na Elise Boy nabonye ibintu yari karavuga ko umuziki w'Uburundi toshobora gutunga umuntu do AZ, ariko hakaba hari abavyemeza ko hariho abutunze. Ese dufate iki tureke iki? Tufate iki tureke iki? Ino musi hariko bavuga ati urantunze, abandi bakavuga ati ntuntunze kuko je narabaye mu buzima bw'umuziki. Ariko Elise Boy yabubayemwo kera, kijya gihe nibaza ko bitari bwavemwo. Yes rero nuko ni Sabiyo la vive indirimbo ziza, urana ko yacanze challenge ukora ko neza ari indirimbo ikiragerageza gushika mu bantu avyoroshe. Hariho n'indi ndirimbo ikiravuga hagati ya Kiriko Akir hamwe na neza Mario akuva mu gihugu cya Tanzania, ariko ni indirimbo itaramenyekana izina kandi indirimbo bivugwa neza ko ibiganiro bikibandanya hagati y'no muririmbyi n'uwundi. Iki gikorwa ni gikorwa ciza, inyuma ahanihe nivyari bikibereye ko Kiriko yoguma mu collaboration yo hano, bisaba ko azarasohoka kugira ngo naho nyene agira izina rirenze mu bindi bihugu pana ngaha bro. Indirimbo hanihe ni indirimbo yari nziza, yari iremeye, ni indirimbo yari iremeye ku rwego rwo ngaha bro. Ni indirimbo yasohotse n'abatumva ikirundi bakayivibinga, ni cerekana ko indirimbo yagize success imeze neza cyane. So inyuma abantu basanzwe bategura ibikorwa vya Kirikurana ko ari umwe mu baririmbyi akwiye kwitabwaho, akwiye kugumizwa ku mwanya ku bikorwa bimeze neza cyane mu ntumbero yo kugira yo kumugumiza mu bantu. Kirikuru mu entertainer no muririmbyi mwiza w'umukreateur, ico turakimwemerera. Ni nk'aba basabi n'abandi benshi, ariko Kirikuru vraiment il faut ko management yiwe muba hafi mu bikorwa, kuko ino musi nitwabura umuntu nka Kiriku muri new generation tuzatubuza ikintu gikomeye, kuko turaza abo batangwere imwe bagiye babivuyemo. Ico gituma rero tuvuga ati basigayemo nibagirirwe ne management zabo zibakorera ibintu bimeze neza cyane, zibakorera ibintu biri presentable. Ino musi tubona abaririmbyi b'abarundi batumwa ko muri Trace Award nka 2 cyangwa 3 kandi birakunda. Ibikorwa vyiza birahari, umuziki mwiza barawukubita. Rero ikintu kigizene ni kukamirisa ibikorwa vyanyu, eje tubona mari kumara kuja mu makompetition meza cyane kandi muyazana, apana kujamwo nk'ibi nk'amashusho, muyazana nuko kiba kimeze. Reka nabashimira abantu mwakurikirana kiganiro gushika gihere. Yari Jamal for the voice of the money back masterpiece keeper motivated champion. Turakora subscribe yikore, tuzetuzume mu biganiro bigiye bitandukanye no kuri Entertainment. Hasta la vista.